Япэ дыдэ хэкум щыпсэу ди тхьэмадэ лъапӏэхэм, ди нэхъыжьхэм, си къуэш си шыпхъухэм сэлам гуапэ дыдэ язохыр. О къеблэгъап сэӏо икӏ. Хэкум укъикӏэу укъэкӏуагъэу Истамбул ис къэкӏорэп яу загъорэхэр. О хэкум укъикӏэу укъэкӏуагъэ, Алахь укӏанэу ущыт. Истанбыл, Мраморнэ хыӏушъом ӏут гъэлъэгъопӏэ ин. Мыщ мэфиплӏырэ кавказ лъэпкъхэр щыбысымыгъэх. Кавказым икӏыгъэхэу диаспорэ инхэр къэзыгъэпсырэ лъэпкъэу Тыркуем исхэм яфестивалэу хъугъэ. Шъхьаф-шъхьафэу гъэлъэгъонхэр е зэхахьэхэр ахэм ашӏых, ау мыщ фэдэу Кавказ лъэпкъ зэфэшъхьафхэм яфестиваль Истанбыл апэрэу щызэхащагъ ыкӏи шъхьадж икультурэ идэхагъэ щигъэлъэгъуагъ. Фестивалым анахь чӏыпӏабэ щиубытэу ипчъагъэкӏи, идэхагъэкӏи адыгэ лъэпкъыр къахэщыгъ. Кавказ хасэхэм яфедерацие сырегъэблагъи, сэри мы фестивалым сыщыӏагъ. Кавказ лъэпкъхэм якультурэ ифестиваль зэкӏэмкӏи хэсэ тӏокӏырэ бгъурэ къекӏолӏагъ. Ахэм ащыщэу пшӏыкӏутфыр Адыгэ Хасэх. Лъэпкъхэмкӏэ мыр амалышӏоу щыт, якультурэ, ядэхагъэ, яшэн-хабзэ къыщагъэлъагъо ыкӏи зыкӏэ ежьхэр нэӏуасэ зэфэхъух ыкӏи Тыркуем нэмыкӏ лъэпкъэу исхэми нэӏуасэ зафашӏы. Фестиваль мафэхэм яз Истанбыл имэрэу Экрем Имамоглу гъэлъэгъуапӏэм къеблэгъагъ. Хасэхэм ахэтхэм гущыӏэгъу афэхъугъ, кавказ лъэпкъхэм якультурэ идэхагъэ ыкӏи имэхьанэ ягугъу къышӏыгъ, лъэпкъ къэшъокӏо купым игъусэу утыгум къихьагъ. Истамбыл администрациемрэ Кавказ хасэхэмрэ тызэгъусэу мыщ фэдэ фестивалыр зэхэтэщэ. Зэкӏэ кавказ лъэпкъхэм тызэгъусэу апэрэу мыщ фэдэу тызэхахьэ. Адыгэ гущыӏэжъым еӏоба, тызэгъусэмэ, тылъэш. Арышъ, тызэгъусэу фэдэ къэгъэлъэгъон ин тэшӏы. Адыгэ хасэхэм ягъэлъэгъуапӏэхэр зэготэу къызэкӏэлъэкӏох. Адыгэ лъэпкъым ищыӏэныгъэ къешӏэкӏыгъэ пкъыгъуабэ ахэм фестивалым къыращэлӏагъ. Мары Кавказ хасэхэм яфедерацие игъэлъэгъуапӏэ дышъэидэ зышӏырэ бзылъфыгъэхэр щыбысымых. Дышъэиди, шъагъи, уагъи адыгэ бзылъфыгъэхэм Тыркуем фэӏазэхэу щашӏы. Мы адыгэ ӏэшӏагъэр агъэкӏодыгъэп, аухъумагъ ыкӏи джы ежьхэми ащ ишӏыкӏэ нахьыкӏэхэм афаӏуатэ, дышъэидэмкӏэ десэхэр зэхащэх. Тэ ти пэсэрые шӏыкӏэхэр зэдгъэгъотыжьыгъэхэр къэтэгъэлъэгъу, тызхэс лъэпкъым, тыркухэм, адрэхэм ядгъэлъэгъун папкӏэ мыр Пасэм яшӏыщтыгъэ кӏэпщым щыщ. Кӏэпщ яшӏогъэшӏэгъон мэхъу. Ерэ джы зэрагъашӏэ нахь джы мы фэдэхэр къэдгъэлъагъоу, мы фэдэ гъэлъэгъонхэр зэхахьэ зыхъукӏэ, етӏанэ мы социал медиа зыфатӏорэми анэ пӏалъэми илъхэу ялъэгъу зыхъукӏэ, яшӏогъэшӏэгъонэу джы нахь зэрэадыгэ ӏофыр яшӏэу Нахь ягурыдгъаӏо хъугъэ. Мыщ фэдэ ӏалъмэкъхэри шъошӏыхэра? ӏалъмэкъхэри ары, мыр пэсэрием яшӏыгъэм фэдэ фэдэ а музеим тесхыгъэ фотографым тесхыгъэм фэдэу сшӏыгъэ. Мыхэри ары музеим чӏэлъхэм ящыщ мыхэри. Мы мыхэри сэ нэпэрые щыгъынхэм ятеслъхьау зыкъэзгъэлъэгъон пэпкӏэ тэтыехэм янахь шъхьафэ сшӏыгъэхэр ары мыхэр. Мыхэр гощэ бохъчэ яӏоти, иӏуданэхэр е мастэхэр ралъхьэ яшӏэщтыгъэ, итӏанэ мыйтэ нысэ ящэ зыхъукӏэ мы фэдэхэр ягъэхьазэрыти, игъунджэ, имажьэ, сэшӏа, ми дышъэ ӏэлъын пылъэу гуащэм Тын фахьы зыхъукӏэ, гуащэм фахьыщтыгъэхэм ящыщ. Янэнэжъхэм ашӏыгъагъэу къакӏэныжьыгъэ дышъэидэри тилъэпкъэгъу бзылъфыгъэхэм аухъумэ, блэкӏыгъэри, непэрэ мафэри зэпхыгъэхэу мэлажьэх. Хэсэ зэфэшъхьафхэм ягъэлъэгъуапӏэхэм дышъэидагъэм чӏыпӏэ щиубытыгъ. Мы ӏэшӏагъэр ӏэкӏыбым щыпсэурэ адыгэхэми якӏас, зыщыщхэ лъэпкъым инэпэеплъэу зэрахьэ, рыгушхохэу агъэлъагъо ыкӏи икъэбар аӏуатэ. Пшъашъэхэм зэрахьэу яӏэщтыгъэ хьап-щыплъэхэу пасэм яшӏыщтыгъэхэр ахэр дгъэфедэжьыгъэх. Мыри. Шъо бзылъфыгъэхэмкӏэ куп шъуиӏэу шъуадэлажьэ. Зэзыгъашӏэ шӏоигъохэм ятэгъашӏэ, хасэхэм ящэтэгъашӏэ. КАФФЕД-ми мы адыгэ ӏэшӏагъэхэм мыкӏодыжьын папкӏэ зы куп аит щэлажьэ. Адыгэ бзылъфыгъэхэм дышъэидэн искусствэм хэхъоныгъэ фашӏыгъ. Тыжьын ӏудэнэ шъыпкъэкӏэ джы ашӏы ыкӏи лъэпкъ ӏэшӏагъэм ишӏыкӏэ джащ тетэу непэрэ мафэм диштэу агъэпсы, ау пэсэрэ теплъэм зэхъокӏыныгъэ фэмыхъоу. Адыгэр ишъуашэкӏэ къахэщы, ащкӏэ тыдэ щыӏэми къэошӏэжьы. Мараш нэс къыращыхи, Истанбыл фестивалым Азэматэхэм яунагъо лъэпкъ щыгъынхэр къыщагъэх. Нилюфер илъэс пшӏыкӏутф хъугъэу адыгэ шъуашэхэм ядын зыфигъэсагъ ыкӏи ащкӏэ хэкур иплъапӏэу, ищысэу зэрэщытыгъэр ыушъэфырэп. Дауэду зэзгъэщӏа? Сызэрымэракъым щхьэи зэзгъэщӏащ аслында Къафкъасие мы интернетыр къыкъуэкӏа нэужь Къафкъасие зыгуэрхэм деплъурэ, деплъурэ зэдгъэщӏащ фотографхэм, сэ сщӏэрэ абыхэм пайлэшмыш ящӏыщтэ видеохэм, фотографхэм. Ахэм деплъурэ зэдгъэщӏащ, мыхэр дэ мыр мыхуэдэу пщӏынущ жаӏэу зыми къыджаӏаӏым, зыми дигъэлъэгъуаӏым. Мыр зэрыщыту сэ а фотографхэм сеплъурэ сэр-сэру здас яни. Хэкум икӏыгъэ адыгэ шъошэди мы фестивалым хэтыгъ. Истанбыл дэс адыгэ бзылъфыгъэхэм зэхащэгъэ хасэм Налщыч щыщэу Хьацӏыкӏу Мадинэ къыригъэблэгъагъ ыкӏи мы хасэм игъэлъэгъопӏэ чӏыпӏэ иӏофшӏагъэхэр къырищэлӏагъэх. Ди ӏэдакъэщӏэкӏхэр къэсша, ди мастерскойм и ӏэдакъэщӏэкӏхэр къэтша, фащэ, цӏыхухъу фащэ, цӏыхубз фащэ. Щхьэрыхъуэнхэр, ӏэлъощӏхэр дэ ди ди дизайну авторскэу диӏэщ ӏэлъощӏ, апхуэдэ ӏэлъощӏхэри къэтша. Сфӏэфӏ ӏейуэ сыкъэкӏуа зыкъом къэтцӏыхуа цӏыхубз хасэри къэтцӏыхуа, иджы дыздэлэжьэн муради тщӏащи, Тхьэм тхузэпищэ. Адыгэ тхыпхъэхэр зытешӏыхьэгъэ шӏухьафтынхэр зэкӏэ гъэлъэгъуапӏэхэм ащыолъэгъу. Мары, блэкӏыгъэ гъэмафэм Истанбыл сикӏогъухэм яз телекъэтын зыдэсшӏыгъагъэхэм ащыщ Гупчэу Калпакджи. Мыхэм зы лъэпкъ зэхахьи, зэӏукӏи бламыгъэкӏэу хэлажьэх. Тиӏэр зэкӏэ лъэпкъ ӏэшӏагъэх, ахэр тигуапэу тэгъэлъагъох. Цӏыфхэм ахэр ядгъашӏэмэ, адыгэхэм якъэбар къафэтӏуатэмэ, тэри гухахъо хэтэгъуатэ. Арышъ, тигуапэу лъэпкъым иӏэшӏагъэ тэгъэлъагъо ыкӏи тэӏуатэ. Истанбыл щыпсэурэ адыгэ сурэтышӏэхэри фестивалым щыӏэх. Гусэрыкъо Махьмут гъэрекӏо сызӏукӏэгъагъэхэм ащыщ. Махьмут фэгъэхьыгъэу телерадиокомпаниеу Адыгеим телекъэтын къыщыдэкӏыгъагъ ыкӏи джыри сигуапэу фэдэ фестиваль иным сыщыӏукӏагъ. О къеблэгъап сэӏо, икӏ. Хэкум укъикӏэу укъэкӏуагъэу Истамбул ис къэкӏорэп яу. Загъорэхэр. О хэкум укъикӏэу укъэкӏуагъэ, Алахь уикӏанэу ущыт. Осӏон, ян, осӏон. Синыбджэгъухэм адэжь сыкъэкӏуагъ. Тхьэразэ къыпфэхъу. Джы къытфэӏуат сыд Икӏ мыхэр, мыхэр инглизыбзэ тӏомэ акрилик раӏо. Акрилик oil paint раӏо. Мыхэр акриликер ары, мыри oil color раӏо, oil color раӏо. Сэ сиӏофхэр затэ ицӏэр Созэрэш адыгабзэкӏэ. Мы мотивхэм пае Созэрэш сэӏо. Мыри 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 соз мыри мыхэр Созэрэш. Мыр зы пщы горэр ары. Хэт пщэу? Пщы ицӏэ иӏэп. Адыгэ адыгэ пщы. Афэдэу мыр фигуративэу щыӏ. Ама мы фигуратив артым итэу щыт. Мыри, мыри адыгэхэм аноним раӏо, аноним ресми хъугъэ, идж сэ езгъэлъэгъугъэ нэуж. Мыри къафэ раӏо. Налмэс, а, япэ, налмэс ары, налмэсым сеплъэ, налмэсым сызеплъэу сшӏагъэ мыр. Гусэрыкъо Махьмуд пхъэми сурэтхэр хегъэжъыкӏых. Тыркуем фэдэ ӏэпэӏэсэ зырызэу исхэм ащыщ ыкӏи ащ фэдэ шӏыкӏэкӏэ ытхыгъэ ӏофшӏагъэхэри фестивалым къыщагъэх. Ау сыд фэдэ шӏыкӏэ яӏэми зэкӏэ исурэтхэм лъэпкъ нэшанэ ахэлъ. Щагъдыер ары. Мы щагъдыери пхъэр дгъэстызэу тшӏагъэ. Мыхэри, мыхэр тройкъэ раӏо. Адыгэхэм адыгэ къамэр, юникорныр адыгэр илъэгъумэ, тыра илъэгъутэр, юникорным къамэр илъэгъут. Ащ паеу мы фэдэ сшӏыгъагъэу. Махьмуд, джы укъызэпысыутыщт. Мыр гъэмафэм сыкъызэкӏом ритонэу ебгъэжьэгъагъэр. Я, тыухыгъэ, тыухыгъ, мы фэдэ хъугъэ. Ары сэры тиӏоф фэдэу хъугъэ. Ари сигу рехьы, ритонэу Уляб къикӏыгъэу ритонэу мухтэщэм. Иӏофшӏакӏэ къытигъэлъэгъуным пае телекъэтыныр зытетхырэ лъэхъаным Гусэрыкъо Махьмуд ритоным ишӏын фежьэгъагъ. О хэкум укъикӏыгъ, ащ ифэшъуашэу улэпэ ритон цӏэрыӏор къэсшӏыщт, мыщ фэдэ гущыӏэхэмкӏэ иӏоф ыублэгъагъ. Джы мары мы ӏофшӏагъэри ыкӏэм нигъэсыгъ ыкӏи игъэлъэгъон хэт. Адыгэ ӏорыӏуати, нарт эпоси, пшысэхэри Махьмуд иӏофшӏагъэхэм зэкӏэ къызэлъаубыты. Тыркуем ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм гъэлъэгъонхэр ащызэхещэх ыкӏи адыгэхэм якъэбар исурэтхэмкӏэ мы хэгъэгум щеӏуатэ. Ич диаспорэм хэт адыгэхэм зэкӏэ сэрджэ, сигуджэ зэкӏэ ин. Тэ тыкъырафыгъэу тыкъэкӏуагъ, макӏэу тыкъэнагъ, тылӏагъ. Мэкӏэ-макӏэу къэнагъэхэр ары мыхэр. Сэ сигукӏэ хэкум исхэр нахь сгъэбаеу, нахь сигу рехьы. Ама тэ хьэмэуджэ пэмыкӏым тес. Ама мыри тэ фэдэ хъугъэ. Мыхъугъэ зыгорэ щыӏ. Осӏон, мыхъугъэрэр хэкум исым кӏыбагъэм илъакъохэм тетым фэдэу тытетышъурэп. Ащ пае сэ сы адыгэ, сэщ пае черкес раӏох. Черкесым зэкӏэ сэ сигум ис зэкӏэми закъо. Мы фэдэу сэгупшысэ, тшӏагъэхэри зэкӏэ, ахь, ахэр, тэтиехэр нахь пае тафэдэ хъута? Нахь дахэ тафэдэ хъута? Нахь интернациональным тыкӏомэ, мы адыгэхэр мы фэдэу тэрэзэу, мы фэдэу бае хъугъэх. Нахь боу хъугъэх, созэрэш хъугъэх, фортилити хъугъэх, раӏон паеу сэлажьэ. Сыфаер о укъэкӏуагъ я, Нури аби къэкӏуагъ я, сыфаер арагъ. Къэбзэ-ӏубзэ ӏоф сшӏэмэ, о уеплъымэ, угу рихьымэ, уегушӏомэ, сэ сигукӏэ нахь псэу, нахь. Рэхьатэу сэлъэгъу. Сянэри сятэри лӏагъ. Сицӏыфхэр щыӏ. Сицӏыфхэр щыӏ. Ащ пае сылэжьэн фай. Джащ тетэу ӏэкӏыбым щыӏэ тилъэпкъэгъухэр мэлажьэх, мэпсэух, зыщыщхэ лъэпкъыр амыгъэгъуащэу, къахэщхэу, ацӏэ раӏоу. Мары Гусэрыкъо Махьмуд иӏофшӏагъэхэм яз Истанбыл ипащэ фестивалым къызэкӏом пагъохыгъ. Мы илъэс заулэм зыцӏэ ӏугъэ спорт клубэу Нарт икъэбар ащ ипащэхэм ащыщэу Кӏуашъэ Алпай къысфеӏуатэ. Спорт ӏофымкӏи зыщыщхэ лъэпкъым ыцӏэ агъэӏунэу, игъэхъагъэхэр аӏотэнхэу зэхащагъ. Джы пэрытныгъэ чӏыпӏэри аубыты, Истанбыл щашӏэх, ацӏэ раӏо. Тыркум щыӏэ япэрэ командэр ары Нарт спорт командэр. Адыгэ командэу. Джэгуакӏохэр, ифутболистхэр адыгэп, ау тхьаматэхэр адыгэх, сэ ахэмэ сахэт. Ди тхьаматэшхор Тарык и цӏэ Дызджэ щыщ кӏалэ гор. Сытми тыхэт, тызэхэт. Адыгэмэ яцӏэ рекламэ ептыныр къин мы лъэныкъомкӏэ, ау Нарт спорт ыцӏэкӏэ тыдэми ашӏэ иджы. Истамбул тыдэ укӏоми спорт ӏофым тефагъэ Нарт спорт цӏэр плъэгъущт. Дэхэкӏае зетхьагъ иджы нэс. Тхьам ыӏомэ, къакӏорэ илъэсыми апэрэ тыкъакӏонзы, текӏонзы зэкӏэми адыгацӏэр тыӏэтын тыфай спорт ӏофым. Пока футбол закъор ары, ау сыдми бэнакӏохэри тиӏэх адыгэу, ахэри къадгъоинзы, къакӏорэ илъэсым бэнакӏо ӏофым, бэнэн ӏофым тыхэхьащт. Пока футболистхэр ары тиӏэ тӏэкӏур. Политикэм ылъэныкъокӏи адыгэхэм мы илъэсхэм нахьыбэрэ зыкъагъэлъагъоу аублагъ. Гъэтхапэм ыкӏэм Тыркуем хэхыныгъэхэр щыӏэщтых ыкӏи ахэмэ адыгэ кӏалэхэр ахэлажьэх. Мары Истанбыл имэр хъунэу Акъ Исхьакъ зыкъыгъэлъэгъуагъ. Япэ дыдэ хэкум щыпсэу ди тхьэмадэ лъапӏэхэм, ди нэхъыжьхэм, си къуэш, си шыпхъухэм сэлам гуапэ дыдэ язохыр. Араси мы политикэм сыт щхьэкӏэ дыхыхьа жыпӏэмэ, иджыр къэс адыгэ хасэхэр, федерациехэр, сытхэр диӏащ, ауэ ди жагъуэси, политикэм утыку укъимыхьэмэ, укъырадзэм, уалъагъум. Адыгэр зэрыӏыгъыу, зэкъуэту, мис мыпхуэдэу утыку дыкъихьащ, ди бзэр мэкӏуэдыжыр, ди хабзэр мэкӏуэдыжыр, жытӏэу апхуэдэу политикэ дыщӏыну яужь дитщ. Араси, дэ дызэкъуэтмэ, Тхьэм жиӏэмэ, дылъэщ жыхуаӏэм хуэдэу, дызэкъуэту утыку дыкъихьаси, ди ӏуэхур Алыхьым дахэ ищӏ, политикэм дытелэжьыхьынущ, Тыркум щыпсэу адыгэхэр, абазэхэр, Кавказ лъэпкъыр зэрыдгъэӏыгъыну, зэрыкъуэтыну, абы елъытауэ политикэ дыщӏыну дыкъихьащ Тхьэм жиӏэм. Дунейр политикэкӏэ къокӏуэкӏыр иджы. Дунейм дэнкӏэ адыгэ щыпсэуми, занщӏэу политикэм хэтын хуейщ, ди хасэхэр диӏэщ, федерациехэр диӏэщ, ауэ ар дыхурикъужкъым. Иджы дунейм политикэ умыщӏу уабжкъым, уалъагъукъым. Псалъэм папщӏэ иджы зы дэ адыгэ телевизор диӏэм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, политикэм дыхэтым. Иджы хуэм-хуэмурэ утыку дыкъихьащи, Тхьэм жиӏэмэ, Ди макъыр зыхедгъэхыну, адыгэ закъуэракъым, тыркухэми адрей щыпсэу цӏыхухэми къаитхыну яужь дитщ, Тхьэм жиӏэмэ. Истанбыл дэт хасэхэм ащыщэу джыри зы сынаӏэ тесыдзагъ. Сирием къикӏыжьыгъэу мыщ щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм зэхащагъ ыкӏи зэкӏэм анахь хэсэ ныбжьыкӏ. Шам хэгъэгум егъэзыгъэкӏэ къикӏыжьхи, Тыркуер псэупӏэ зыфэхъугъэ Адыгэ бзылъфыгъэхэм яӏэшӏагъэ мыщ щагъэлъагъо. Тэ Сурием тыщыхъугъ, ама заом пай мо Туркием тыкъэкӏуагъ, Башакшехрим тэ джы тыдэс. Хаси зэхэшъущагъэра? Хаси тиӏэ, Адыгэ хаси тиӏэ, алхьамдулилла, Адыгэ Кавказ Дернеи. Федерацием къытаӏуагъ, ну фуар мичы, шъукъакӏомэ То бо тиӏас, мо ӏэшӏагъэхэр адыгэ ӏэшӏагъэхэр ти, сэ къуай цӏыкӏуи ини сэшӏы, ти гъусэ горэ Нурхан Къайсэрим къекӏы, зыпсори адыгэ ӏэшӏагъэхэр иӏэти, тадэжь къакӏуизы, тихьэӏджы Нурхан, мо тыкъэкӏуагъ, алхьамдулилла, адыгэхэр ягъусэу тэтхъэжьы, яни фуарым пай. Мафэ къэс хъугъэ-шӏагъэхэмкӏэ фестивалыр баигъэ, лъэпкъ мэкъами, къашъуи щыкӏагъэхэп. Адыгэ орэдыӏо ыкӏи къэшъокӏо купхэр Тыркуем ичӏыпӏэ зэфэшъхьафхэм къарыкӏыхи мыщ къеблэгъагъэх. Мары, Шъынэхъо Бетюл къалэу Бурсэ къикӏи Искишехир хасэм ипщынэо куп игъусэу орэд къыщиӏуагъ. Адыгэхэр зэрэгъоигъэхэр, ахэм паекӏэ тэри орэд къэтӏонэу тыкъэкӏуагъ. Адыгэ зэхахьэхэр блэбгъэкӏыхэрэба? Блэзгъэкӏырэп, тыдэ щыӏэми сэкӏо. Сыда? Тыдэ щыӏэми сэкӏо, сыадыгэ сэ. Бетюл сигъусэу Сэ тыдэ тыкӏуами. Тигу рехьы сэ тыадыгэмэ, теот, тыкъэшъот, тэ ӏоф тиӏоф мынары. Пщынэ теот, орэд къэтӏот. ӏофэр мыры тэ. Ушъхьахырэп ыкӏи ара? Сышъхьахырэп. Сыкъачызэ сэкӏо. Өзбек Берч убыххэм ащыщ. Оперэм ыкӏи балетым якъэралыгъо театрэу Истанбыл дэтым щэлажьэ. Тенор мэкъэ лъэшкӏэ адыгэ орэдхэр фестивалым щигъэӏугъэх. Къалэу Къайсэр щызэхащэгъэ орэдыӏо купэу Мазэ джащ фэдэу Истанбыл фестивалым хэлэжьэнэу гъогу чыжьэ къызэпичи къэкӏуагъ. Хэкуми хэхэсми ащаусыгъэ орэд цӏэрыӏохэр фэӏазэу къаӏох ыкӏи зэкӏэми агу ащэфы. Сыкъэфэнэу сыкъэкӏуащ, сыджэгунэу сыкъэкӏуащ, сыпсэлъыхъоу сыкъэкӏуащ, къэсщэнэу сыкъэкӏуащ. Зэкӏэми дахуэлажьэ Тыркум дэс дэнэ къалэми, дэнэ хасэми, драджэми доблагъэ. Дэнкӏэи ди макъыр нэдгъэсыфынуми, лъэдгъэӏэсыфынуми, Тыркум щыӏэ къалэи, аткӏэ щхьэщыкӏи Аламаным, аткӏэ мыткӏэхэми абыхэми дыкӏуащ. Ди макъ зыхэдгъэхым, зыхахым ди гуапэщ идори. Хэт дриджэми, зигу зыдмыгъэщӏагъуэу, гугъуехь хэмылъу, къыдэмыхьэлъэкӏыу докӏуэри, ди макъыр икӏыху, ди уэрэдхэр яжыдоӏэ. Ар ди пщэ зэритлъхьэрэ куэд щӏащ, дыцӏыкӏу лъандэм яужь дитщ дэ Мазэ уэрэджыӏакӏуэ гуп зи цӏэ теухуауэ Къайсэр Хасэм дыхэтуэ. А гупыр дымыгъэкӏуэдын, дгъэпсэун щхьэкӏэ иужь дитщ, ди уэрэдри дымыгъэдэкӏун, дымыгъэкӏуэдын щхьэ абы иужь дитщ. Къыдэхьэлъэкӏи щыӏым, ӏуэхушхуэ дыдэуи, ӏуэхушхуэ дыдэ къытхуохъу. Ди яужь къэкӏуахэм ди уэрэдыр, сэ сщӏэрэ, ди гъыбзэр, ди хабзэм дынэсыфым, ди хабзэр, зи мыхъум уэрэдкӏэ ди хабзэр жысӏэнс, ялъэдгъэӏэсым, ящыдмыгъэгъупщэхуну, аращ яужь дызытыр. Къайсэр Мазэ гупым илъэс тӏощӏ хъуау, нэхъыбэ хъуау мы ӏуэхур идогъэкӏуэкӏ. Тыркум дэнкӏэ щыӏэ къалэми, Хэкум дей щыщӏэдзау Алманми, Европэми, псоми дэнкӏэ драджэми докӏуэ, мы лэжьыгъэр идогъэкӏуэкӏ. Ди гуапэу дощӏэ мы ӏуэхур. Адыгэ хабзэр, ди бзэр дымыгъэкӏуэдыну, мы ди къафэхэр, адыгэ уэрэдхэр Оригиналым теухуау дэ долэжь. Орэдыӏо куп закъоп, Къайсэр Хасэм щылэжьэрэ бзылъфыгъэхэри фестивалым къэкӏуагъэх ыкӏи ӏэнэкӏэу къеблэгъагъэхэп. Къайсэр нэс къыращи, Истанбыл хьалжъожъые килограмм шъитӏу къащагъ. Тыркуем ис адыгэхэм ащ псыхьалыжъу раӏо ыкӏи лъэшэу якӏас. Къайсэр къикӏыгъэ бзылъфыгъэхэм къашӏыгъэ хьалжъожъыер агъэжъонэу игъо ифэщтыгъэх ныӏэп, чэзыоу яшхапӏэ ӏутыгъэх. Фестивалым къакӏохэрэм апае шхапӏэ хэушъхьафыкӏыгъэу агъэпсыгъагъ ыкӏи лъэпкъ шхыныгъохэр мэфиплӏым мыщ щызэрахьагъэх. Шхынхэр псыхьалывэ къэтхьыгъ, кубатэ къэтхьыгъ, хьалгъуанэ къэтхьыгъ. Ахэра къэтхьыгъэхэр. Ахэра шъо ӏофэу шъушӏэрэр? Ахэр ары ӏофэу тшӏэрэр. Къайсэр шхапӏэ щышъогъэлажьэ? Шхапӏэ иджыкӏэ псэу ӏутхынэу иужь тит. Шъузхэр зэкӏэ бзылъфыгъэ тызэхэхьахэу кооператив яӏэу ащ афэдэ къурмыщы тшӏыгъэ, кӏэпсэу тшӏыгъэ. Джащ тетэу хасэ пэпчъ иӏофшӏагъэ къыгъэлъэгъуагъ. Орэдыӏо е къэшъокӏо куп зимыӏэ хасэхэм ахэтэп ыкӏи ялъэпкъ шӏуагъэ къыфахьэу лэжьэнхэм ыуж итых. Мары Дюзджэ Адыгэ Хасэм итхьаматэу Дыпшъэу Айщэ саугъэтэу ашӏыгъэм икъэбар къеӏуатэ. Адыгэ культурэм мыхэм саугъэт ин фагъэуцугъ. Джащ тетэу хасэу фестивалым хэлэжьагъэ пэпчъ икъэбар пӏотэн плъэкӏыщт ыкӏи мыщ къекӏолӏагъэхэм, хэтыгъэхэм ащ гухахъо хагъотагъ. Мэфиплӏэ хъуи Истамбул дэс къогъэ ӏэгъо-нагъо лъэныкъом ӏус адыгэхэр ӏаджи къызэӏукӏагъ. Илъэс илъэс шъэныкъорыгъо рагъо тызэмылъэгъугъэ цӏыф ӏаджимэ тызэӏукӏагъ. Бо адыгэ ныбджэгъухэр бэрэ шӏагъэ тызэрэмылъэгъугъ, тызэрэшӏагъ, тызэрэлъэгъугъ, тигуап. Мыщ программэу ягъэпсыгъэм адыгабзэм, адыгэ хабзэм епхыгъэу зэдэгущыӏэн тшӏыт. Ащ пае джырэ къысэджагъэхэти, сэри непэ сыкъэкӏуагъ Истамбул. Сызхаплъэрэ дэгъу, мы тызкӏэт тӏэкӏор адыгэхэм яфэхьыгъэу, ишъыпкъэм уфаемэ, зэрэ Кавказ лъэпкъым яфэхьыгъэу яфхахыгъ. Ежьхэм хасэхэм зыфаехэр яшӏы, шхынхэр щашӏых. ӏэмэ-псымэхэр щащэ, культурэ ярагъашӏэ нэмыкӏхэм. Зэдэгущыӏэхэ яшӏых, дэгъу. Мы фестивалым тыкӏыфае осӏона, цӏыфхэр мы къэлэ иным зэрэгъотышъухэрэп, зэрэлъэгъушъухэрэп. Шъыд тшӏэми, мы фестивалыр илъэсипшӏ мэхъу мы Истамбулым нэмыкӏ цӏыфхэм яшӏэ, тэ къытатытыгъэп. Дэгъу мы фестивалыр мы фэдэу зы унэм хэгъэгум щыпсэурэ цӏыфхэр зэкӏэ къэбыугъоеу, яшӏэрэ ӏофхэр зым зым раӏоу, зэрэшӏэхэу. İnşallah her yıl Илъэс къэс тфэмыгъэхъуми, адыгэхэр нахьыбэу зыщыпсэурэ чӏыпӏэхэм фэдэ фестивальхэр ащызэхэтщэнэу тыфай. Истамбыл ипащэ ихьатыркӏэ мы кавказ лъэпкъхэм язэӏукӏэ тшӏыгъэ. Зядгъэшӏэным пае, мыщ фэдэхэр нахьыбэрэ зэхэтщэн фай. Адыгэ хасэхэри, нэмыкӏ лъэпкъхэм язэхахьэхэри тызэдэлажьэмэ, нахьыбэ тфызэшӏокӏыщт. Тилъэпкъэгъухэм сыд фэдэ ӏоф ашӏэми, сыд фэдэ сэнэхьат яӏэми, лъэпкъ культурэм пытэу епхыгъэх. Мары, Кӏуашъэ Алпай хэсэ тхьаматэми ыкӏи пщынэ къео. Истанбыл дэтэу Кавказ культурэхэм я Хасэ итхьаматэу Мэлгощ Юксел хасэм икъэшъокӏо купи къыщешъо. Джащ фэдэу Тыркуем мы сикӏогъум силъэпкъэгъухэр къэслъэгъугъэх, псынкӏэу зэхъокӏырэ дунаим зыкъыщаухъумэным пылъых ыкӏи тыди щыпсэурэ адыгэхэм типшъэрылъ зэфэд, адыгэу тыкъэнэжьынэу, лъэпкъ зэхашӏэ тиӏэнэу, тыбзэ тыухъумэнэу.